Banjir nih. Mendingan jalan sono tuh tutup aja kali ya. Gotnya udah rata.